Baby, inche ogecheire bono, tari gokwana, gwakire sana omanyete nkopimete sana, inki okirete iga? Omogoko mbwate. Keri kwarokire nkiarenge aria kore egesaku kwanyorete nore iga aria. Igo torochi bado na amagoso arenge. But tiga ngotebie omwancho. Oroche na egosori nare goka, Okay, tiga na ngotebie. egosori yarenge. Tiga bono nkoerese inche nabwate amang'ana mo esukuru naende ong'amini inche twabere naye emiaka Inki mwagokora nere borere? Borere. Tiga gotumia ekegusii ekebe tware gokora nere oborere. Inki arenge gokora oborere bwaito? Nere Nere otorenge. bweka orenge? Tari aye nere mwarenge? Nkagenda, Bono yaikeire mpaka ase Nkoeresa, yaya. ogonkorera amadharau borere ase nasogete, tokorara. nagokwana abanto gete ase ngacha ekero nkogenda gochia, nkabua nkayia are bono nkanyora taiyo. Eh bono okarora omoriki bedroom, Ah, naki no, no, naki no. aikerete agasoa mpaka Tiga bedroom? nkoeresa, tiga ng'a ng'a ribaga nkoerese rende ng'a Inki ngisumate. ngokoera bono ribaga Tiga gaki ngotebie, omosike eria orwete ase arwete agacha tomanyaini ase arwete korwa, ogocha gotokorera ase tagera totari naye, intwe Toete. tobwate Aye abana. bweka noesigete, ekero omosacha bwa enyomba esigete inki mogokora na omofanyikazi borere? Tiga nkoerese. Surely. Kwanza tiga nkoerese, botambe ogocha kwagoteba orosete. Igo bono ase eng'encho ngocha ndosete naki akera bo yaikire mpaka mwasoa nere borere. Gaki tiga nakore. Onche nkore bono, ong'anchire baba nkore. Ritang'ani tiga ngotebe, I'm sorry sir gwatonyora nere borere but tiga ng'a explain ninki kiarenge. Nane nanyora akayanga karia kare kwamogorera juzi, akeene, nkwarare timanyeti ndi kwamotebia totwarera, nkwararenge. Nagosoa iga, nkwarare, are iga bono riria akoringa gochia mwene ekona, onde korwa so timanyeti nki Kwagoka oimache. bono. Gose tiga nkoerese. Naki ogosekera? Narenge Bono korwa bono kwarora magega yaye. ekegeni. Tindochi motwe oro korwa bosio bwaye. Inki kwarora eria Nakaga atiga ime moyo gose ekegeni? ocha okwara. Akaya nkaye gakenge bono riria ngochi gose nere gochi gokora ekwende iga, kumbe nere iga ambwaterereti. Nere ambwaterereti ong'usa bono, rikwanyora namogwereire iga lakini nkwaya chianga nimbegete, namogwera iga namogwera bono tokorwana ngoteba naki inki okomboria, Mwana nkorwana kwaenda nde mo tiga bote tiga ng'a explain gaki baby. Korwa naende naki nduga aria, naende oroche bono amatemo aya buna ogocha kera rituko gontebia orosete orosete. Tiga nkong'anya nde ngomotigerere momanyane. Togotiga nakoeresa gaki. Inki okong'eresa bono? Buna nasoa iga, nanyora ase Nyasaye mbobe, gose togochi kobwatana tonya gochi kobwatana iga naende Ekero omanye Nyasaye nacha, naromire. ekero nacha naki nakonyora, gose Nyasaye kwamobwaete iga? akoreta, Nyasaye, tiga ngotebie, ekio negento Nyasaye abangete. Ringochi gosoa ng'a iga, aro ngocha konyora ng'a temptation esauri kera rituko goteba orosete. Riria nasoire iga namobwatire nere mbwate nere mbwate ong'ieria ritang'ani ekero omone inki oria iga, ng'a oo Paul, mbwate iga ong'ieria. Riria nagwete nateba tiga nare agwo kwanza ng'e control, manye gokora ki? Eh, kwenda goicontrol komobwate bono. Nkwanyora tinarusia nonya anga, riria nkomobwata iga Igo ngomotebia iga, nkwabwate ebirengere biokorusia chianga. na moyo ng'a ngocha kware, inche nataka komobori nki akorigia Eh, igo rende etandi yaito. nkwatete korusia. Nki akorigia etandi yaito. Abarende amatemo make narenge oo. Kware gwancha ong'abere naende otige korosa gwachu twabera buna tokorosa botambe. Lakini inche abwo nabangete kende gionsi nere, because namaete kende gionsi nacha naende, naende roche buna gwakarete karagere karire ebinto ebi kabarire. Inche mwamete. Estyle nere bono gago tonya tore nyomba buna egasi yane narete nde nyomba rioka ndaito bono, onye mbwate chinguru chinyinge esa ingine ngocha na natwara temptations lakini ndemereria, nagotebirie nagotebi juzi ng'a naende togambe natogende toragare bedroom. Abanto igo orosete, inche bono riria inde isiko iga nkonya kobera the whole day chinguru chikonya gocha, nachire koremereria, nasinyiwa bono naende nakorora naye ambangete ambangerete, because nere ombwate aro, onye ndi gento kero gekorokia buna ambwata, nonya naye nabo kware gwancha nere ombwata, but am sorry mama. Sauri ya abana baito naende obwanchani tobwate am sorry. Omosike otiga agende ndoche atagete gotoetana naye, ngotoetania are pi, tarochi. Naye inki agochira? Tiga atigare aye moka Inche oo, akorigi inche nabo bedroom naende nkoenda. ekero kwachire egasi botambe akobeka ebianga ebieng'e, gokoirana obeka chintambe. Nkwarora bieka. Aye kwanya komokania buna Otaro. omonyene omochie ng'a ebinto ebi okora mbobe. Omanyete konyora nde igaa Juu inche ngochia nanya TV, komonyora aye kwamonyora. ngogochia etifi onya komopa mopu gaki kendigerereti bono, temptation chiri. Igo bono nkarenga kwaramobwatire. Gaki ng'abere pepe. Ntaiyo ekemanyererio onye gotete nkwabire. Ase eng'encho tomanyeti nangwete ime yane. Aya namatemo. Korantebi nkarenga mwa mwabwatanire nere. Ndiria okwanyorete. Tontebeti ng'a agoraete iga iga okabegete obianga ebieng'e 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 ebieng'e. Kera komob nara mwakora eri maybe kera komob Kwamwaka orwe korwa aroro. No gaki nonche ong'abere, nonche ong'abere gaki ase ogwancha kwao. Igo bono ere nebio ebinto ogochi gwakora ebi. Tinaikera gokora keri kere ekebe konyora, nonya narigereretie Nyasaye agakoreta. Kwari gwancha toiranere buna twarenge twanchana buya iga, gwankonya nagokonya, tokonya nkonya Inki mechando eye. otari konyora enyomba eye? Nkonya lakini naende egasi inche nakaretire ngwakanyorire aye, korwa egasi Igo yane bono etenene. twachaka gopishana. Esauri kwang'ea kondina chi rights chiane chio chio tomaeti egento omineti, aye emeti enyinga ya riroche tomaete amo igaa. Gontigete nyomba igaa kwagenda kwairana ororo, arakoma kera rituko timbwati gasi ngokora ndaido, Igo bono chinguru egasi chiane ya totira, eh bono echiao chigokea, chiatira echiao kwenda chigokea. gwachia kei. Tinakekonyora actually. Igo bono bado nabo chitirete. I'm sorry kware gwancha togambe amang'ana aya tokore twaberane tobe buna twarenge. Omoiseke oyo agende torigie omong'ao. Origie orore esura embe. Rigia riria nonya na omogere tokobana aye omong'aini rigia because bono ekero ogontigana abanto buna aba bakong'a temptations. Rigia kande bonsi iga, oyo bono omanyete ong'ere ko inche ndoche ngotoetania ande naye. Ake esabu origie nonya na onde iga obwate nonya abana bane, orete rirorio ring'ina iga. Yaya, inche tindi korigia oyio ngokomotigera ande buna omokungu, inche nkoenda ande. Okay, I'm sorry, ngwanche ong'ete last chance because nkwanya konyora kende gionsi, inche nkwanya konyora magoso gesa gesa. Ne stress chiane chia egasi buna mbutire nini ne chi ebinto okondina, bikogera natwara temptations but I'm sorry, obuya ngwaigete gonkonya. Gwancha twaberane tochake fresh totigane moisiko oyio. Inche naende korwa rero ekero gwachire, gwachire ekero eroom yane nasike na ekeburi, ne eroki mpaka gwacha. Nonya na etibi tong'anye, ekero okogenda mambia, twabeka bedroom, kogocha marogoba twairana esitting. Bono roche inche na omwana okong'aina goikera iga. Mageto bono, nabo obogima gwachorire. Gaki ng'abere inche ne temptations. Nonya Oche Nyasaye ko- agoteba oche naye oche twaberane. gochiesa mpaka na omoiseke o nyomba omoire mpaka borere gaki. Borere ya ekemaene. Baby I'm sorry, I'm sorry. Borere. I'm sorry mama. Bono I'm sorry, kwane I'm noimobwate sorry, bwatire I'm nonya sorry. chikoni iga aye. Tinkoreti kende konya tinakora kende tingotebeti, ebuku okong'a mbogori. Tingotebeti gakonya tinakora kende. Ki abasacha, aya namang'ana aito amakong'u sana. Ng'ambere gaki. Nomanyete nangwete ime yane bori. Nimaete. Gose oroche ngokorigereria iga oroche bono ngogete. So oanche korigereria ribaga ase enkoro yao ng'abere, ong'e tu ribaga ria omoiso. Matthew 4 verse 16 egoteba twaberane, gaki anche ong'abere baba omwami. Naende tong'e gochia ekanisa, Sunday tiga naye goteba na ekanisa ogo egasi egasi mpaka Sunday. Sunday tiga naende tobe twende ekanisa, naende ntari konyora temptation echi iga, buna rituko gachire naende narenge egasi. Gwanchire? Aye mia gaki ng'a babe please, I'm sorry mama. Tiga konya komba I'm sorry. tiga nkorengereria I'm sorry, gose mama. ningwabere ntafikiria Abere aye. ntafikiria Bono nki oroche egento keria gekobwete? Nki nki gakobwete anto? Nki kwaroche ororo? Nako kagocha kondigia ebedroom yaito, onye onyore eyaye kangomboria. Yaito gaki ninkore amagoso ng'iche ase ng'ire omonto ebedroom yaito. Naende naye okorete amagoso pi gose ogoteba orosete tori kwara, ochi kwara egetanda. Tinkwara gwateba nkoruta amarangeti igo, ocha kwara buna otagete. Nari nkare goeta ngochi kora ng'ende ng'ekonye noakane nere gochia iga abwo. Naende nari mbwate bono inche mbwate stress chiane, nimbwate inche nare konyora nonye na ekwenda enyange iga minyoke iga minyoke iga, nini nini toiyo ororo. Bono okarora ochia kominyoka. Ti konya tineka kominyoka nonya na okominyoka, tinakora kende gionsi, Nyasaye okoretete, naye igoro amaiso ore naki mwakwana nabwate gokoeya nere, akonywe iga nere tachi konya gotwara temptation eria. Okay. Gaki anche ong'abere, naende amang'ana aya tiga ngotebie, monto tamanya because eye na efamiri ime aa soke ta tasoka korwa igaa, obosoku togochi gosekererwa, gwanchire? Buna aye egasi ogokora nene, bamanye igo bono orasariwe erieta egasi. Umesikia? Gwanchire? Kwang'abeire? Korengereria inde. Baby no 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 baby ng'abera ime. Omonto tari kwaberwa rimo. Please. Sinaenda gose nkwane tore gari tokore. Naigure korengereria. Please. Tari konya kong'abereria obokora. Mami please. Nki otagete naki togokora? Nkonyora nde egasi kwanza ewiki eye. Hii wiki napata job baby. Juu kubwa kuliko ile kubwa. Mi hatuongelei story ya kazi. Ebi natigire. Tinto tokong'igu pi. Nanachire esimi kwaigure. Gokong'igu naende chikume. Nchara gotebia. Kwaigure baby. Kabere. Sawa. Thank you. Umenisa umenisame baby. Kwang'abeire? Mbuya mono baby. Thank you baby. Thank you but tochenche omoiseke bwa egasi. Ase endagera aye tang'e esibi, kore bwa esibi, togende togambe bono toigwe. But naye chinchi gwacha kwa kwang'a time chiago. You know nintagete nainche kobera naye. So long as egasi neko nobwate egasi nigo otagete, inche nikoganetie. Kwarure egasi mara goba take your time, bera nainche, togambe nari gokei temptation chiria. Kwaigwere? Na inche nabwo na abanto bande because koroche ogende egasi mambia, oche gocha saa nne gose saa tatu, ndebe iga nomoiseke oyo nyomba tokonya ko watch TV. So kwarorire gaki teri koba buya torochi? Babe sindio? Sindio mama? Thanks. Takula chocolate nikulete nini? Kwani mimi ni mtoto naletea chocolate enda uoge. It's okay. Thank you mama.